Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Hanggang kitaham ni Tata Badong aw. Agkalkalbon. Nagsilang jimuging nan. Ha? Kitaham ko naklaang. Inuyaw mo mutayin. Naglalapad na giti dapan na akasla nagrarapang alayak. Na? Tainad-adda ng inuyaw. Pudno ba? Lumabasan ni pare Badong. Makasisirap tayo muging na nakasilsilang. Ha? Ape akas na di pa nagkitkitam kanya paray. Apay kitkitaan ka. Unam siguro, jak nadlaw, ngoy-uyawin na. Kunaklag ang makasisirap na ita muging mo. Kunakon kahit, uyawin na manay. Siga man pa lang din na puutak ka kapitan na nakauyaw. Isardeng mo manday ta panaguy-uyaw mo, Inteng. Isardeng. Agoy oyawa aya. Aglibak ka pailaang. Naa. Jak amo ti aguyaw. Tawan inuy uyaw ka. Anya nga rodjay inistorya kanyak ni Kwarog. Kwa. Kunakmat kan ka nga aguli makalaang. Warog. Okay? Nauli makakmat talaga. Ay, inuyaw mo kano ni kumparim Abadong, Inteng. Unang kal. Inuyaw mo ni Tata Badong. Oh, makitamtikas ta nga ugalim. Ay, kasanon no si kamet ti uyawin da. Inuyaw nakmanin da ita kumparek. Asino da ita kumparim anang uyaw ken ka? Kadi parinting Ni Kapitan? Amok magkait, anabayag na kon ngoy-uyawin da ita kumparek. Kayat na nga tamat nga ipakat ko ken kwa na ti kinauyaw ka. Ay sanay, mayamon. Katoy uyawin na kagayam. Pasensya amon, pasensya akto pa yan. Yan niya ba't aklase apuok daytan? Ngay, apay Inteng. Agkat katawa kamot ngagmay-may sa. Apay di mo makita dayta kat katawa. Lumabasan, dayjay na. Dayjayan. Na. Ay, ninsamot marituyang jekat katawaam. Makapakatawa di buok na sugargar. Binunar. Dinsamot sagsagay sayan ni marituyang dayjay buok nan. Ay. Uray gayam ni marituyang. Uyawam. Ay, saan nga uyaw? Ibagbagak lati puno. Ay, intun manggagna ka. Uray Isardeng mo tikas ta nga ugalim. Ti panaguy-uyaw mo, Inteng. Dakas dayta. Kapitan. Dagito yan, dagijinas ka na pirma am apapiles. Ay, iparabaw mo. Dito table ka. Wan, Kapitan. Ay, aguray ka man kagawad. Nah. Apay aming mingmingan nakakasta. Ay, bumakit kagaya man. Apay anak ko namday ta, Kapitan. Ay, adun ti kurot-retiro pa. Si kakit demat, tila madmadlaw mau. Ay, bakit ka talagan? Ado pa iti uban maun. Agparparang dan Agpirma ka din, Kapitan. Ay, dinak man uyawan. Unay mat ni Uncle Mon Kwarog. Abay, kagawad. Ay, nauyaw. Uray siya kakagawad na, uyawin na. Inuyaw na ka. Ay, dandani jak kaya ti agpakita ken kwa na. Tauyawin naktumanan. Uy, unak no ni Tata Badong lang nga kumpari na ti kabailan ng uyawain. Ano kasta? Ado kamin nga inoy uyaw na. Dayta ti paglaingan na itan. Aguyaw iti kabaranggayan na. Limabas kan sa mo, dita balay da parintay. Kapilitan tawan mo't sa bali apagnaan. Imbaga, no saan nakita ni parintay? Nakita ka nakatanaw ijay tawada. Inuyaw naksiguro mo't Sigurado inuyaw na ka dayjay. Maamwak laang nga uyawon nak ni Kapitan. Nay, si Kaki Dimait. Kasla makaungit kan sa amitay. Amumot ajak kaya ti mauyaw. Tajak mo't uyawan ti padak at haaw. Pasensya amaun. Isukag kapitan nga raw. Oray pa'y kapitan no nauyaw. Ipagpagapumlangan iti panagkumpari me.
Maribanang, at dalaang mandamagakan ka. Anya dayta, mare. Uyawon nagsamo ni Kapitan. Ha? Ay saan? Apay kuma nga uyawin na ka. Kaslang amin kasta ti panagrik na. Ay saan na ka nga uyawin? Mading amin tiriknak, no kasta nga adda manguyaw kanyak, maray. Amok asino kumangay matimayat ama uyaw. Uyawon ngamin ni Kapitan ni Badungkaw. Bay amaray, tabagbagaak ni Inteng. Wan man maray, tadyak mo't kayat nga adda manguyaw ken ni Badungkaw. Dungdung waklaw na ken ni Badungkaw. Nay, nakatugaw ka man dito'y batog titawa, Inteng? Ay, kita nga ro dagiti aglabas. Mangkit kita ka manen iti uyawam. Ay, na. Kita di lumabas. Inteng, isardeng mo ti kasta nga ugalim. Kita nga minti panagnana. Isardeng mo ti kasta nga ugalim, kunak. Sakbay aguraan da ka dagiti kabaranggayam, kat si kamet ti uyawin da. Oray si ka, maray. Inuyaw na kamat ni Kapitan. Wen nga raw da, siyak pa'y akagawad na ti inuyaw na. Makitam day nga ugali na. Amin tayo, uyawon nan. Apay, uray si ka, inuyaw na mat. No siyak, saan pa'y siguro, maray? Ngam ni Badungkaw, kasta unay ti pananguyaw na. Ay, kat uyawin tayo mat tapno ammo na tirik na ti mauyaw. Maiturad mo nga uyawin ni Kapitan. Maiturad naktupay nga uyawan. Nakaruano siya ti agoyaw, maray. Ay, katwang, amok analaing ka nga agoyaw. Idi dayta, maray. Nagbalbaliw akaon, takanayon nakabagbagaan ni Badungkaw. Mala, agawid akong. Tama pa agluto ta ni Aldawon. Sige, agandad ka, maray. Taapay, maray. Ngamen, ang mga numasabat mo ni Kapitan, kat uyawin na ka. Ay, sos. Nimot Kapitan nga agpayso day tamasabat ka. Kasano nga tayo aliklikak. Nasaya ta nagsabat ta marituyang. Ay, kwa Kapitan, inak aglutaw. Awan panawon ko ang makiinistoryakan ka. Ay, unay kiti pa nag-apuramon. Aldaw nga rudan, mabisinan ni Badungkaw. Ay, di ka una agapuramag na, ta di mo bagbagay. Binagayan ayamot ti panag na Kapitan. Kasla ka nga min magmagna pataw. Nang rona, no partakam ti magna. Ay, uyawan naksamat tan Kapitan. Ay, 1/4 unlay nga uyaw. Di na ka di uyawan, Kapitan. Tapno maamuan ni Badung ko nga uyawan na, ay na, jakla amon asawan. Ni Badung mo? May samad na nakasilsilang timuging na. Apay, agpaysaw, nakaroon na yung ti panagkalbunan. Makadanon da ito kin ni Badung ka. Saan amabalen, saan na amaamuan? Ay, di ka gungungot, ibagbagak tipod na. Nya ti oras ay, pabisina ko na nagapoy banggag. Ay, nagmalas nga raw, tanagado ti rumbang amasabat ko. Nipay Kapitan anak ka uyaw. Kahit inuyaw na ka. Talaga gaya makastaunay ti panaguyaw na. Tauray si ka inuyaw na kapay. Way, nabayagan nga amok, uyawin na. Nagsilang kano day tamuging mo anak kalawlawa. Kat siyak mo kasla kanumagmag na apataw. Ay, yak sa mapasinsyanan da ito yun Mapilitan naksa amang isubli iti ugalik ang managuyaw abadaw. Anya timakunan. Aguray ka, tapanunutak pa. Ay, saan mo na panunutan? Uyawin natan ni Kapitan, panunutan pa ilaan. Sige. Ipakat naman may tikin na uyaw ta, iti day ta Kapitan. Uray pa agkumpare kami. Warag, ayan na ni Uncle mo, analay nga aguyaw. Ito di barangay hula. Ibagamkin ko na, nga awan serbina Kapitan. Apay mo't akas tati ibagbagam. Apay, di mo makita. Nagmaday, dagito'y kalsada, dito'y kabildatan. Abot-abot, akas lasungkaan. Saan mo't unay? Anya, saan unay? Nagkaro ti pitak na.
Kita ma. Bayam, taidanon ko dayta kini angkay. Rumbang lang, nga idanon mo dayta. Naglaing nga agkaray no panawin ti pa nagkakampanya. Ang kurang may, iti aramay. Ita man pa'y nga adu ti tao na urnong di ta tersena ni kagawad kuanang, Apay nga ta. aguom mong manan dagiti babae at chismusa. Asino nga ta ti pagchichismisan da? Ay, Jack amo. Kanti dakkel a question, no asino ti agis istorya adeng damag. Ay, nagbalin sa mo't chismusan ni kagawad ko na. Masango na ayamot ti agchismes. No kasta nga adu ti tao di ta tersena na busy nga aglaklako day jay. Sige laeng marituyang, uyawam dagiti proyekto ni Kapitan diti barangay tayo, ta aglako Uwan man na natuyang. Sige man na natoyang, kakaiso na anaurnong kami agrupo dagiti chismosa dito'y tersena ni kagawad kuanang. Istorya aminin. Talaga Saan ko lang nga istoryaan dagiti palpak a proyektaw dayta Kapitan tayaw. Uyawag pa'y amin ida. Agpatinggan ti kinauyaw na. Patinggan ti kinauyaw ni Kapitan. Apay di yumadlaw anak kasip-sip nga dito'y barangay tayaw no kastarabe ay. Kano adamot street light ti amaw. Ada ngam awan mat bombelyada. Ay, di tamanin apalpak ni Kapitan. May sapay anaskan ama amuan tayaw. Ada budget ngam awan proyektaw. Puto na itananatuyang. Iso ada tayo at chismosa. Pagkay-kaysaan tayo nga uyawan daytoy barangay tayaw. Wow, tanauyaw mo ti Kapitan tayaw. Nay, nimot ko arog day taglemlemeng di talikod tayo. Ay, kwarog, amome nga daka dita. Ay, dengdenggak lang mati pag-iistoryaan niyaw. Kahit nangag mo amain, Uyawan niyo mat daytoy barangay tayaw. nasaya tanangag mo. Sigay, ingkay report kin ni Uncle Mau. Nanggug mo, inteng? Adu pa'y adag iti pananguyaw na dito'y barangay tayaw. Nang ko amin dagiti imbagam kwarog. Nagbalataken ka day ta aramid mo. Ah, Naglaing ka nga aguyaw iti padam a tao. Ngam imbes asika ti uyawenda, dayto yan barangay nga idadaulwam ti uyawenda. tinasakit. Di ibaga na nga awan maaramidak dito barangay tayo. Adu pa'y ati pag-iistoryaan da angkay. Ay, nakit di Ay, Inaldaw dan nga uyawenda ti barangay tayo. Anya ngay inteng. Anya ti makunam ita. agaliptak tayo nga agtrabaho tapno saan da nga uyawon ti barangay tayo. Ape ana ibagam dayta, Kapitan. Amo nga ado ti manguyaw iti barangay tayo. Kaya idadauluan ida ni Paribadong kani Marituyang. Dagiti inuy-uyaw mo iday, Kapitan. Ay, huwag nga rod. Ay, naamiris ko itan nasakit gayam nga uyawon da ti barangay mo. Sika ti mangidadaulo. Nasaya at may, tanda kayo dita nga agulitag. Nagapuan paray. Nagapuwak dita bangkagaw. Kituna yun da ito'y kalsada tayo pare. Nagpitak. Kita mandag ito'y saka ka. Kita pero may tipitak da. Aguyaw kan sa manin. Ay talaga nga uyawag may dagiti proyektong pare. Ha? Inuyaw nak mo iday. Ay, isardang munti aguyaw paray. Aramidan mi ti amin ang kabaalan mi nga opisyal. Saan kamutin ang aguyaw? Saan kamutin nga uyawon ito? Ay na, Kapitan. Sakbay nga agoyaw ka. Kita umpay nga umuna no adda nagprogresswan ti barangay mo. Ala sigay. Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Fuichi Puklay.
Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdengag.